Гьуьрметлу тамашачияр, чна райондин муниципальный центр управленидиз къвезвай суалриз, абур гьялзавай къайдайриз талукьнавай гьазурзавай цикл давам хъийизва. Къе чун физва ЦӀийи хуьруьз, ина са жерге агьалийрай атанва арза, ана Калинина, Октябрьская ва Бутаева тӀварунихъ галай куьчейра цин линияр тухунихъди къекъведай гьал авач лагьана арза ава. Идахъ галаз сад хьиз агьалийри эцигзава талукь къуллугърин вилик, ина мус къир цада, мус рекьер туькӀуьрда ва гьа и суаларни гваз чун фида талукь къуллугъчийрин патав ва абурувай жузунар ийида. Сифте нубатда чун фида и куьчейриз, ана авай гьалар ахтармишда. Куьне гайи суалдиз за исятда жаваб гуда по улице Калинина, Бутаева, Октябрьский. Авазва водоснабженияр, гьабур тухвайдалай кьулухъди гзаф куьчеяр, са гьа куьчеяр туш, авазва чаз 190 куьче чи территорияда, вири куьчеяр гьа жуьреда авай тир. Асфальт цанва, куьчеяр кукӀварнава, гравировать авунвай куьчеяр авазва гьа исятда, марфар гьабур къвай вахтунда кьарар ава, инсанривай физ жезвач. Гьабур авун паталди лап чаз исятда четинвилер ава. Сифтени-сифте авун кӀанзава устанавливающий документар, зелёнкаяр авур кӀанзава куьчейриз. А куьчейриз чна зелёнкаяр тавур вахтунда абур нецелевой авур физ. Абур чпин кӀвалахар куьтягьнавач. Гьа куьчеярни чна передаватьнавай тир гьа ятар тухузвай организацийрик. ГьакӀ хьайила гьабуру чпи хъувун кӀанзавай тир гьа ямаяр хьанвай, гъуьнайдалай кьулухъди гьикӀ аватӀа, гьабур восстановить хъувун кӀанзавай тир. Подрядный организацияди. Ну, чавай жедай чна куьмекар гузва, халкьди гьар вичин варцин вилик квай чкаяр, чпи туькӀуьрай чкаяр гзаф авайди я. Ну, и куьчеярни, ну, чпи инсанри чпин туькӀуьрнава, гьабуруни са вуч ятӀани хъувунва. Чавай жедай куьмекарни чна маса куьчеяр авай чкайриз авунвайди я, лап чӀурзавай чкайризни. Ну, и куьчеяр исятда алай вахтунда, ну, акьван пис айин ийизвай туш. Ну, асфальтдин патахъай, къир цунин патахъай ихтилат авуртӀа, авазвайди я вичин план, авун кӀанзавай сифте зелёнкаяр, авун кӀанзава гьа куьчеда авай инсанри вирида кӀвалериз, чилериз зелёнкаяр авун кӀанзава. Гьабур авурдалай кьулухъди чна рассмотретьзава гьа заявлениедизни. Ну, цӀи чна ихьтин основной кӀвалах гравирование гьабур авурди я, вучиз лагьайтӀа и после кӀвалахар авурдалай кьулухъди, и ятарин цӀарар тухвайдалай кьулухъди чаз исятда амазмайди я гьабур подключенияр авун паталди, мадни гьа состояниедиз хквен хъийида. ГьикӀ ятӀани шлангар абур ахъай хъувуна кӀанзавай куьне, асфальтар чна жезмай кьван цазвач. Авазвайди чаз атанвай арзайрай чаз график, чна и кӀвалахар куьтягь хьайидалай кьулухъди, по очередности, гьикӀ лугьудай тир лезгидалди, хайи дахъайди авай туш, чаз вири по очередности, вири асфальтарни цадайди. Салам алейкум, гьуьрметлу агьалияр. Къенин чна рахазвай месэла язва чи ЦӀийи хуьруьн ва центрдал алай куьчейрин состояние технический гьикӀ аватӀа. Часто мукьвал-мукьвал къвез арзаяр, чӀурузва, аялар авай, инсанар авай къекъвез жезвач, кьарламиш хьанва, лугьуз кӀанзава, районный руководстводи ва сельский администрацияди гьар са атай арзадиз са шакни алачиз фикир гана, талукь тир пешекарар ракъурна, адан гьалдиз килигна серенжемар кьабулзавайди я. Ингье мукьвал тир вахтунда атанва ЦӀийи хуьруьн участокдин куьчеяр тир Калинина, Октябрьская, Бутаева куьчеда арза, что лап гьалсуз я. А са вахтунда жувни гьа участокда яшамиш жезвайди я, лугьуз кӀанзава, эхь, къир цанвай куьчейрихъ гекъигайла, гьал сад хьиз туш, но ахьтин критический состояниеда авач, гьаниз килигна, гьа хьанвай татугайвални цӀийиз турбаяр кутунва ва кӀвалахар вири кьилиз акъуднавач, значит, гьадаз килигна са бязи лап чӀурзавай чкаяр подрядный организацияди вичин дуьз къайдадиз хкун лазим я. Ва са вахтунда куь фикирдиз гъиз кӀанзава, исятда эхиримжи, почти 2011 лагьай йисалай башламишна чи районный центрда ва райондин гзаф хуьрера къир цазва, асфальтар, асфальтирование физва. Гьа кӀвалахни хьанвайди я республиканский бюджетда, районный бюджетдиз, дорожный фонд, Минтрансда гьа къуватар, гьа такьатар гайи вахтунда. Гьа кӀвалахни кьилиз акъудун патахъай са шакни алачиз, сифтени-сифте гьар са агьалийривай арзани, арза лагьайла гила, арза тавуртӀани гила килигзавайди я ман. Гьар са арза атай куьчедиз фена, гьадан съёмка авуна, талукь тир телевидениедиз, специалистри. Ва адан гьал агакьарзава районный руководстводив. Гьабуру тапшуругъдал ийизва дефектный ведомость, то есть вуч кӀвалахар авуна кӀанзаватӀа. Гьам тестикьарайла, значит, гьазурзава отделди проектно-сметная документация лагьай вахтунда, гьаниз гьикьван харжи герек жеда гьам дуьз къир цун патахъай. Ва гьам кьилиз акъудун патахъай са шакни алачиз лазим я гьар са куьчедиз вичин правоустанавливающий документ, то есть он должен быть регистрирован. И нубатдин совещаниерал ва вопросар хкажай чкадал определятьна критерияр, значимость гьа куьчедин, социальный объектар хьун, серенжемар вуч ихьтин талукьвал, чарасузвал аватӀа килигна хьиз, вилик сифте ци гьал асфальтироватьзава гьа куьчеяр. Ва амай вахтунда, алатай вахтунда амай муькуь куьчейризни фикир гана асфальт цазвайди. Гьаниз килигна заз и телевидениеди ам ишлемишиз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу агьалияр, эхь, вири кӀвалахар лап цӀанцӀамдиз физвачтӀани, ну, райондин руководстводи гьам аватӀа, 14, 15, зун уже 15 лагьай йис администрацияда кӀвалахиз. Гьар са арза фикирдиз гъана, кьилиз акъудна ва адаз серенжемар кьабулзавайди. Гьа са вахтунда исятда ихтиярни ава ва квез къуватни ава, герек тир ихьтин исятда ЦУР лугьуз, центр управления, значит, обращений, гьанриз кхьизва ихьтин татугайвилер, ихтияр куьд я, но са вахтунда гьар са гьа куь обращение ам хквез инал чи патав. Ва чун мажбур я гьа кӀвалах авунлай къейри са кьадар ихьтин вахтунда жавабар гунар ва жаваб са шакни алачиз квезни вирибуруз гузвайди. Ну, тӀалабун я сабурвал авуна, вахтунда чав агакьарна глава сельского поселениедиз, администрациядин талукь тир структурайриз, депутатар ава, Ва гьар са вопрос, са шакни алачиз, райондин администрациядин, чаз акъвазвай такьатар ишлемишна ва куь сабурвални алаз, куьни къуватдалди гьар са кӀвалах чна кьилиз акъуддайди, са шакни алачиз жедайди. Гьуьрметлу тамашачияр, арзада къалурнавай суалар чна веревирдна, лазим къуллугъчийрихъ галаз гуьруьшмиш хьана, хабарар кьуна ва куьнни танишарна. Чи патани са жуьре нетижа кьаз алахъин. Чаз малум тирвал, и виликди къалурнавай куьчеяр, Калинина, Бутаева, Октябрьский куьчейра арзада кхьейвал, болотояр, ятар акъвазнавай вирер авач. Им са тӀимил кьван гьакъикъатдихъ галаз дуьз текъвезвай кар жез. ТӀалабда къенлай кьулухъни кхьизвай шейэр фикирна, жавабдарвал гьисс авуна кхьин. Кьвед лагьай месэла, куьчейра къир цунин месэла, жавабдар къуллугъчийри лагьайвал, сифте нубатда ана хьана кӀанзава социальный объектар, школаяр, больницаяр, ахпа туьквенар, общественный чка хьана кӀанзава, кӀвачи квай чка хьана кӀанзава. Кьвед лагьай моментни жезва, ана хьана кӀанзава правоустанавливающий документар, яни куьчедиз, кӀвалериз зелёнкаяр. Вири и месэлаяр сад-садихъ авурла, и месэла гьялзава талукь органри ва кутазва йисан пландик. За чиз, ихьтин тамам жавабар гунай чна чи къуллугъчийриз чухсагъул лугьузва, къенлай кьулухъни чна умуд ийизва чи агьалийрилай атай вири суалриз чи райондин жавабдар къуллугъчийри тамам жавабар гудайди. Сагърай.